Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ҳтәылаҿы ачымазара ҿкы инамаданы аҭагылазаашьа шыуадаҩыз иаанхоит. Аҳақьымцәа ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟарҵоит асанитартә ԥҟарақәа хырҩа рымҭаларц. Аԥсны арратә ҭакԥхықәреи арратә маҵзуреи рзы азакәан инақәыршәаны ҳтәыла ахада идҵала нап аркуп ааԥынтәи арра маҵзурахь Аԥсны аҿар рнаԥхьара. 29 шықәса ҵит Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭаҿы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҭадырхеижьҭеи агәыԥ Дед иалаз 19-ҩык аԥсуа еибашьцәа. Ақыҭанхамҩаҿ иаразы 2021 шықәсазтәи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ихацнаркит ацхырааразы арзаҳалқәа алазҵахьаз рахьтә гәыԥҩык амыругақәа рыҭара актәи аетап. Ҳтәылаҿы ачымазара ҿкы иахҟьаны аҭагылазаашьа шыуадаҩыз иаанхоит. Аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла, уахыки ҽнаки рыла ачымазара змоу рхыԥхьаӡара 222-ҩык алкаан. Аҳақьымцәа дырҩегьых ҳтәылауаа рахь ааԥхьара ҟарҵоит асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа еиҿырымкааларц, ауааԥсыра асанитартә ԥҟарақәа хырҩа ахьрырҭо иахҟьаны ковид-19 зынӡа амҽхак арҭбаар ауеит. Усҟан аҭагылазаашьа аҳақьымцәа рымч ақәымхо иҟалоит. Аепидҭагылазаашьа ишуадаҩыз иаанхоит. Абра асводка ҳахьахәаԥшуа, ишәсырбар сҭахуп, абра 300-ҩык аҟара ишьҭоуп ахәышәтәырҭа аҟны. Есыҽны иацлоит, убри аҟнытә ҳауаажәларгьы ирасҳәар сҭахуп шәхы шәыхьчарц. Ҳара иаҳбоит, ачарақәа ҟарҵоит, ауаа еизоит, иҟашәымҵан. Избанзар, убра ианнеиуа, уи изымдыруазаргьы ҟалап дышычмазаҩу, убра даннеиуа, ауаа идирхьыр ҟалоит. Нас ахәышәтәырҭарахь инеиуеит, аҳақьымцәагьы иааԥсеит рызегьы. Ҳара ачарақәа ҟаҳҵоит, егьырҭ аҟаԥшь азона аҟны аус руеит, уигьы еилышәкаа, ҳааԥсеит ҳазегьы. 400 еиҳаны ауаа ааԥсхьеит ковид рхҟьаны. Алаҵа ҟашәҵа, асабрадақәа ныҟәышәгала, ауаа иахьеизо шәымнеилан. Ҳтәыла ауааԥсыра ковид-19 азы алаҵа Спутник V ҟазҵаз QR-код рыҭара иалагоит. Уи азы иаҭаху, насгьы идҵааларц ахьрылшо атәы дазааҭгылоит ҳтәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик. Для Республики Абхазия достигнут определённый рубеж. С помощью наших помощников в А-Мобайле имеется возможность каждому гражданину, который сделал вакцинацию на территории Республики Абхазия, это касается вакцины «Спутник Ви», получить и бумажный носитель, и в том числе генерированный цифровой QR-код. Бумажный носитель будет выглядеть именно вот таким образом. QR-код вы видите вот как раз на внешней стороне этого сертификата о вакцинации. QR-код генерируется самостоятельно в электронной базе Министерства здравоохранения по вакцинации. То есть каждый гражданин теперь, который будет приходить на пункт вакцинации, в любое учреждение медицинское в Республике Абхазия, будет получать СМС-ку в виде логина и пароля для входа в свой личный кабинет на телефон. Но это лишь касается вакцины «Спутника Ви». Всем тем, кто сделал эту вакцинацию ранее, мы предлагаем прийти к нам в организацию, принести два документа. Это паспорт гражданина Республики Абхазия и любой заграничный паспорт, который позволит с этим документом выезжать за пределы Республики Абхазия. Это наш документ, который принимается на уровне любого нашего документа, выданного в Республике Абхазия. Он даёт полное право по перемещению за границей. Можно этот QR-код скачать себе на телефон и просто предъявлять сам QR-код. Читается только с помощью сканера QR-кодов. Буквально завтра-послезавтра Республика Абхазия получает вакцину от гриппа «Гриппол плюс». Ввиду того, что в прошлом году некоторые наши граждане очень правильно создали себе иммунный барьер от гриппозного вируса и одновременно привились пневмококковой вакциной, они не заболели коронавирусом. Жьҭаарамза 26 рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаибеи Европатәи ахеилак ахаҭарнак хада Готфрид Ханни реиԥылара. Даур Ақаиба Европатәи ахеилак ахаҭарнак арегионалтә программа идигалеит, иара убас уи анагӡаҩцәа иирдырит. Апрограмма хыхәҭакны ишьақәгылоуп, уи хықәкыс иамоуп ҳтәыла аҵарадырреи акультуреи жәларбжьаратәи апроектқәа раларҵәара. Даур Ақаиба ажәалагалақәа рзы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аԥсны арратә ҭакԥхықәреи арратә маҵзуреи рзы азакәан инақәыршәаны, ҳтәыла ахада идҵала нап аркуп ааԥынтәи арра маҵзурахьы Аԥсны аҿар рнаԥхьара. Аԥсны араионқәа зегьы ркомиссариатқәа рҟны агәаҭарақәа ирхысыз аҿар аҵыхәтәантәи медицинатә комиссиа иахысуеит Аҟәатәи ақалақьтә еидҵоу арратә комиссариат аҿы. Арра маҵзурахьы аҿар рнаԥхьара шымҩаԥысуа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Арра маҵзурахьы ааԥхьара зауз аҿар арра маҭәа ршәырҵаанӡа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аԥсны азакәан ишаҳәо еиԥш, досу иуалԥшьоуп иԥсадгьыл амаҵ аура 18 шықәса данырҭыс анаҩс. Убас, Аԥсны арратә ҭакԥхықәреи арратә маҵзуреи рзы азакәан инақәыршәаны ҳтәыла ахада идҵала ааԥынтәи арра маҵзурахьы аҿар рнаԥхьара иалагеит. Ишьақәырӷәӷәо аамҭала арра иахысуеит 18 мза, иреиҳау аҵараиурҭақәа роушьҭымҭацәа шықәсык. Иахьа инаркны аҿар арра ргара ҳалагеит. Иахьа амза 26 октиабр инаркны комиссиақәа ирхысит араионқәа рҟны, иаҳа еиӷьу аҷкәынцәа, агәабзиара иаҳа еиӷьны измоу алхны иахьа араионқәа рҟынтә иаауеит. Ара ҩ-раионк роуп иҟоу, егьырҭ араионқәа рахь, ар иахьаҳго апункт ахь, призывной пункт ҳәа ҳзышьҭоу ахь, уахь инеиуеит. Нас уантәигьы акомиссиа ҳамоуп, аҳәынҭқар комиссиа. Уа еиҭах игәаҭаны рчымазара змоу абольницахь дҳашьҭуеит, обследованиахь дҳашьҭуеит. Измам аҷкәынцәа иахьа арра ицоит. Арра ицоит, учебный центр ҳәа иҳамоуп, 20 мш еиҳаны уа иҟалоит. Аныҟәашьа, аҩшьа, аԥашьа, зҳәаз еиԥш иддырҵоит, априсиага рыдыркылоит, нас ачастқәа рахь ишаны рслужба ныҟәгара ицоит. Ҳтәыла араионқәа зегьы ркомиссариатқәа рҿы агәаҭара иахысыз аҿар аҵыхәтәантәи рыхәаԥшра мҩаԥысуеит Аҟәатәи ақалақьтә еидҵоу арратә комиссариат аҟны. Араҟа дара ашәҟәы иҭаргалоит акомиссиа ахысразы. Уи анаҩс арҵаратә центр аҟны аруаҩ икурс иахысуеит. Уи ашьҭахь аҭоуба рыдыркылоит. Арра маҵзура ахысра иазыхиоу аҿар рацәоума? Урҭ анкьа ҽакала иҟан, ашколқәа аҟныгьы ихысуан, ҳаргьы ашкол ҳанҭаз автомат аҳаҭыр азыҳәан акагь бжьаҳажьӡомызт. Уажәы аҿар иаҳа ҽакала иахәаԥшуеит аԥсҭазаара, аха ихысыртә еиԥш, аполигон ахь ицартә иаар, зегьы-зегьы бзиа ишырбо агәра ганы соуп, избанзар, ари интересуп, ари патриотизмуп. Ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш знапы иану аҿар рахьынтә иҟоуп зуалԥшьа анагӡара иазыхиоу реиԥш арра маҵзура зықәра аҵанакны зынӡагьы ахысра зҭахым уи иацәхьаҵуа. Атәыла арратә комиссариат аиҳабы Беслан Ҭарба игәаанагарала, ари аганахьала аусура рӷәӷәатәуп ирыду арбагақәа рынагӡаразы. Абраҟа иҟоуп аҭаацәа рҟынтәи аԥынгылагьы. Зыҷкәынцәа ирхыбааны арра изышьҭыр зҭахым анацәеи абацәеи ирылшо зегь ҟарҵоит уи аамҭа анаскьагаразы. Иахьа уаҵәы ҳәа ихышәымган, мызкы, ҩымз ҳәа ихышәымган, избанзар, аамҭа цоит, шықәсык ирлас ихигоит, шықәсыки бжаки ирлас ихигоит. Заанаҵ ихигар, имҩа аатуп зехьынџьара, аҵара иҵома, аҵара иҵахьоума, аусурахь ицома, зегьы зехьынџьара ишәаартуп. Нас абри аамҭа анцалакгьы, арра ихы имгазар, аусурҭа аниԥшаалакгьы, нас арратәи абилеҭ дашьҭалоит, абри ахи аҵыхәеи ҳзеиқәыршәаӡом. Уатәи акадр еиҳабы дыдызкыло, ииҭаху ҳара иара ихигаз еиқәшәаӡом. Рыԥсҭазаара зыбжьы рхои, ирхыргааит арра. Ахаҵа иԥсҭазаараҿы арра ԥышәак иаҩызоуп, зыԥсадгьыли зыжәлари бзиа избо, схаҵоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо ахаангьы дацәхьаҵуам иуалԥшьа анагӡара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтә карта аԥра ахархәаҩцәа рзы аԥшькара ҿыцқәа алагалоуп. Урыстәылатәи акарта Мир аҟынтәи ҳара ҳкартақәа рышҟа аԥара аиагараз алшара ыҟоуп. Ахархәара ҿыц тест ҳасабла аусура иалагеит, аха уажәнатә уи аганахьала аусеицуразы агәаҳәара аазырԥшыз абанкқәа маҷым. Урҭ рсиа иҵегьы аҽарҭбаауеит. Ҵыԥхтәи ашықәс азы мацара Урыстәылантәи хаҭалатәи ахаҿқәа рыла аԥара аиагарала арахь иаашьҭын 850 миллион мааҭ. Ахархәара ҿыц иалнаршоит минуҭқәак рыла иахьыҟазаалакгьы ркартақәа рахь аԥара аиагара. Уи хымԥада иманшәалоуп акарта аԥра ахархәаҩцәа рзы. 2020-тәи ашықәс иалагӡаны Урыстәылатәи абанкқәа рыла Аԥснытәи абанкқәа рахь ауааԥсыра ироуртә иҟалеит 850 миллион мааҭ аԥара. Убригьы инамаданы аусмҩаԥгатәқәа имҩаԥырго ацхыраарала, иахьатәи аамҭа азыҳәан Урыстәылатәи абанкқәа иҳадыргалаз, иҳадаҳкылаз аусқәа ируакуп аурыс карта Мир рхы иархәаны аԥсуа карта ахь аԥара аиагара. Уи алшара рнаҭоит аԥсуа карта зку ауаа, Урыстәылантәи ирзаазышьҭуа Золотая корона, мамзаргьы даҽа системак рхы иамырхәакәан, аҩны иштәоу аҭел ала акарта номер дырны, убри ала аԥара аиагара ауртә иахьатәи аамҭа азыҳәан алшара бзиаӡа ҳамоуп. Уи аганахьала аусура бзианы ицоит. Абанкқәа иҵегьы иҳадыргалоит убри аҩыза асистема алагалара. Ҳаргьы макьана ҳахәаԥшуеит, иманшәаланы ианыҟала, аусмҩаԥгатәқәа ацуп иара, ианыманшәалаха, еиҭа егьырҭ абанкқәа иҳадыргалогьы ҳхы иаҳархәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп убри аусқәа. 30 шықәса ҵит Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭаҿ ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҭадырхеижьҭеи агәыԥ Дед иалаз 19-ҩык аԥсуа еибашьцәа. Дара рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Октиабр 26, 1992 шықәса рзы Борис Пачлиа напхгара зиҭоз агәыԥ Дед аҿаԥхьа дҵаны иқәгылан Очамчыра иӡхыҵраны иҟаз абаржа иаԥыланы ақалақь аҭарцәра. 32-ҩык рыла ишьақәгылаз агәыԥ ирылшеит ақалақь агәаҟынӡа инеины аанкылара, аха иҟаз амшцәгьа иахҟьаны абаржа ӡхыҵыртә изыҟамлеит. Ари ажәылара аԥсуа еибашьцәа лымкаала рҽазыҟарҵеит. Очамчыра ақалақь алаларазы ажәылара азгәаҭан ххырхарҭак рыла. Аӡиас Аалӡга аԥшаҳәала идәықәлеит Борис Пачлиа напхгара зиҭоз аибашьцәа ргәыԥ Дед. Аҷкәынцәа даара аџьабаа рбеит аҽны, аха абраҟа аӷа ишьит ирацәаҩны, ҳҩызцәа амашьына аҟны иҭабуаз рацәаҩхеит, 18-ҩык ҭахеит аҽны. Атрагедиа ӷәӷәан, Гагра аашьҭахь атрагедиа ӷәӷәаны иақәгылеит Очамчыра араион аҟны. Ушьҭа даҽакала ҳцалароуп, арҭгьы ҳхамышҭыроуп, гәыкала есқьынгьы. Аҿар аҵара зҵо иааины абраҟа шәҟәқәак шьҭарҵарц зегьы бзианы иҟаларцоуп иаҳҭаху зегьы. Агәыԥ Дед аибашьцәа ирылшеит Очамчыратәи араионтә милициа хыбра аанкылара, аха егьырҭ агәыԥқәа ақалақь иалалартә еиԥш алшара ҟамлеит. Аԥсуа еибашьцәа мхьаҵрада ԥсыхәа рмоуит. Дара Бедиа ақыҭа ала Тҟәарчалҟа идәықәларц рыӡбеит. Ақыҭа абжьаларҭаҿы заа згәызҽанны итәаз аӷацәа ҳаибашьцәа уи аҭыԥ ианазааигәаха амацәаз иҭаркит. Аиҿахысраҿы аԥсуаа рганахьала аԥсыҭбарақәа ҟалеит. Усҟан фырхаҵарыла иҭахеит 19-ҩык аибашьцәа. Абаржа ҳаԥылоит ҳәа ҳаагәышьеит. Абаржа ҳанаԥымла, Очамчыра ҳалалан, амилицианӡа ҳнеит, ҳҩызцәа ҳақәлаз зегьы ҳшеибгаз убранӡа ҳнеит, ҳшеибгаз ҳалҵит, убрантәи абранӡа ҳахьааз, абра ҳзықәшәаз зегьы ирдыруа усоуп. Ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа абра иахьыргәалашәо ҭабуп идуӡӡан, даара иахьа ԥыҭрак аамҭа ҵуеит, Фредик, абас иҳамбеижьҭеи аҷкәынцәа абра, ҳгәы иахәеит иахьа ҳашьцәа ахьыргәалашәаз, Ҳара усгьы зыԥсы ҭаны иаанхаз ҳаауеит есышықәса, аха иахьа абас аҷкәынцәа, ахәыҷқәа, ажәлар ҳгәы иахәеит иахьыргәалашәаз иахьатәи амш. Избанзар, иҳамҳәаргьы ауӡом, абри ахҭыс убысҟан аҵәҵәабжьеиԥш убыс ацәа иалазгьы ԥыҭҩык аанарԥшит. Макьана убысҟантәи аамҭа ацәа иалазгьы ирацәан макьана иҟарҵоз рзымдыруа рыҩны итәақәаз. Аха абри аҵәҵәа еиԥш, абри ахҭыс аҵәҵәа еиԥш иаанарԥшызгьы даараӡа ирацәоуп. Убригьы ҳхамышҭыроуп. Даара имаҷ усӡамызт Тҟәарчал азыҳәан, 19-ҩык аҷкәынцәа иреиӷьқәаз акьалантарқәа аҷкәынцәа ибылны иҷыҷны инаргеит агород аан, даараӡа ихҭыс ӷәӷәаны, гәыҿкааганы убыс ирхыргеит ақалақь Тҟәарчал аҟынгьы. Иааидкылан Очамчыра ақалақь ахақәиҭтәразы, октиабр 26, 1992 шықәса рзы имҩаԥгаз ажәылара лыҵшәадахеит, аха ҳаибашьцәа даара аԥышәа ду рнаҭеит. Есышықәса ари амш аҽны афырхацәа ахьҭахаз абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵоит аибашьра аветеранцәа, араион анапхгара, иҭахаз руацәа, рҭынхацәа. Аибашьра амца-ашыра иалҵыз ируалны ирыԥхьаӡоит иҭахаз рҩызцәа рыхьӡ анаунагӡатәы. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҟны макьана иаартым адаҟьақәа маҷӡам. Убарҭ ируакуп 1992 шықәса ажьҭаара мза 11 рзы Мрагыларахьтәи афронт Тҟәарчалтәи ахырхарҭала Очамчыра ақалақь агаразы иеиҿкааз ажәылара. Уи аҽны дҭахеит амилициа акапитан, Леон иорден занашьоу Аԥҭа Мыџьа-иԥа Берзениа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. 1992 шықәса ажьҭаара мзазы Аԥсны арбџьармчқәа Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭыртәхьан. Убри ашьҭахь Тҟәарчал аганахьала Очамчыра ақалақь ампыҵахалаҩцәа рҟнытә аҭарцәразы арратә план еиқәыршәан. Уаҟа иарбан Очамчыреи Тҟәарчали еимаздоз амҩаду ала Очамчыра ақалақь аҭарцәра. Ари ажәылара қәҿиарала амҩаԥгаразы еиҿкаан Тҟәарчалтәи амилициа аусзуҩцәа злахәыз агәыԥ. Убри ауха штаб аҟынтәи иасит, амилициа чистый десант ҳҭахуп, БМП-қәа ҩба ҳамоуп. Хатә гәаԥхарала ицо ҳәа. Ҳҩагылан, аӡәы, ҩыџьа, хәҩык, фҩык, Аԥҭа Мыџьевич Берзениа, Багателиа Бесик Шьоҭаевич, Кәарцхала Надар Шьалуаевич, Пелиа Олег Иванович, Сабекиа Сергеи, саргьы убра фҩык аҷкәынцәа ҳҟалан, ауха ҳанылба, ТПП аҿы акәын иахьгылаз абри акәалӡ техника иҳамоу хәыҷы. Ну, аӷацәа ирцәыргақәаз. Анылба, ицырцыруа БМП-к гылан, егьи аҩбатәи алҩақ аҿы атата, амала исгәалашәоит иахьеиԥш, шәигала ианын, бан шкәакәала иманы иан Луц. Ҳанҵаа, ари аҷкәын Гәдоуҭатәи урыс ҷкәыноуп, иҳәеит, абра Мыркәыла аидысра аныҟаз ихақәиҵеит. Надар аҿы сҭаларц акәын, уара мыжда арахь уааи, сҳәеит, ари аҷкәын ихақәиҵахьеит. Анцәа усгьы дыҟоуп, ихы зқәиҵаз ҳара егьаҳмыхьыр ҟалап, сҳәан, убра ҳаицҭалеит. Арахь ҳкылыԥшын адәахьы абри знак збеит, километровый знак, 26 километр ҳәа абри ҳаԥхьаҵәҟьа игылан. Нас Надар сеицәхысын, нас ааҟасҵазар, ҵаҟа солярка аауеит, видимо, абра сынтәа ибжьы 200-300 метр роуп атанкқәа ҩба ахқәа кыла ҳәа ҵәахны ирыман, убарҭ ракәзаап иҳаихсыз. Ани аԥхьатәи шыблыз уи макьана иабаҳбоз абри аганахь арӷьарахь абра ацәаарақәа ҳбон. Усгьы ҳҭаблуеит сҳәан, ашьҭахьтәи адесантный люк ҳәа иашьҭоуп, иаасыртит. Олег иҿыцын уигьы ааиртит. Акомандир дылбааит. Шәара мыжда, иҳәеит, апулемиот рзынҳажьуам, апулемиот ақәаҳхып, шәаазыԥшы, иҳәеит. Апулемиот илбааигеит, аха арахь уажәы иаҳҭыҵыр, ара амкәал аауеит. Ара ҳҭаблыр еиҳа еиӷьу, арахь ахы ҳашьуа цқьа иаҳзеилымкаауа ҳшыҟаз акәымкәан, амеханик-водитель, избанзар, ус ирласны еибырҭаз аекипажқәа даже ҳзеибадырӡомызт. Шәаангыл, шәара мыжда, иҳәан, дцан, анцәа иныҳәаша, ҩынтә-хынтәи абжьқәа ган аус ауеит рыцҳа. Аус ауан ашьҭахьла, ҳҵәиуа, ҳҵәиуа, амҩан ҳшаауазгьы, Чхеит Дима Багратович дыҟоуп, аҷкәын хьӡыла Хьыжьы ҳәа иаҳҳәоит. Убригьы Ҟәадашь иҿашы дшыҟазгьы убри дҭаҳгылеит Валерик Џьынџьал, профком, аиеи, аӷбатәи ашахтаҿы ус иуан. Ну, исгәалашәоз убыс мацара хынҳәыр акәын ҳабацәа. Очамчыра ақалақь азааигәара амҩадуқәа реихысырҭаҿы ақырҭқәа аҿагылара ӷәӷәа ҟарҵеит, дара бџьарлагь џьаԥҳанылагьы ибзиан еибыҭан. Ара ҳанааи, ҳшаауаз умеит, ҳабжьарақәа рхыхьынтәи ара авертолиотқәа ааҳгәыдлеит, асынтәи прямой ани ижны ирымоуп, аперекресток аан хыхь атанкқәа жны иҟан, уахьынтәи ҳрысра иалагеит, гранатомиотла ҳрысра иалагеит. Аԥхьатәи игылаз шԥыржәаз ҳбеит, Анцупов дақәтәан. Уи сгәалашәеит сара, Анцупов абрахь дақәтәан, ԥхьаҟа, ԥхьаҟа, ԥхьаҟа иҳәон, ԥхьаҟа уцо, атәыла дрыбгеит, в общем, агәгәаҳәа ҳаихсра иалагеит. Ну, ҳаргьы ответные выстрелқәа ҟаҳҵеит атанкқәа рыла, аха аснариадқәа уаҳа рацәаны иҳамаӡамызт, економиак ҟаҵаны егьин уахь ҳзалаландаз акәын ҳгәы иҭаз. Ара цашьа ҳамоуӡеит. Уи аҽны еиҿагылаз амчқәа еиҟарамызт. Ақырҭқәа аԥсуаа реибашьыгатә машьынеи иара убасгьы БТР ҳәа изышьҭоу акәылӡтәы техникеи ԥыржәеит. Ари ажәылараҿ фырхаҵарала дҭахеит Леон иорден занашьоу Аԥҭа Берзениа. Абранӡа ҳааит, аиҿахысра ӷәӷәа ҟалеит. Ашә аасыртит, шәҭыҵ сҳәеит. Избанзар, БМП итәы здыруан, асовет мчраан арра схызгахьан, командиршәа сыҟан убысҟан. БМП-1 ҳәа иҟан. Изакәыз здыруан. Ак ԥжәеит, нас ҳара ҳаиԥхьнартеит, ажәакала, арахь иканажьыз ҟалеит. Аҩбатәи гранатомиотла ихысыз иақәшәеит аБМП. Убра иҭахара ҟалеит Аԥҭа. Фырхаҵарала аидыслараҿы иҭахаз Аԥҭа Берзениа иԥсыбаҩ аҩныҟа агарагьы ус имариамхеит. Аԥҭа Берзениа иԥсыбаҩ шәзалгама? Абра ашәаҳәаҩ дыҟоуп, Зыхәба Заур ҳәа. Убарҭ, уи иакәын, шамахамзар, абар џьара гәаҟрак ҳақәшәар, иԥны ԥсахароума, иара дцаны драцәажәон иҭыԥ. Убри аҽны убыс иҳаҳаит, ақырҭцәа абри удостоверение капитан милиции, оперуполномоченный аџьыба иҭаз убри рымазшәа, нас иара дцан, уҳәан-сҳәан лоуп ишыздыруа, уи иашаҵәҟьаны сыԥхьаӡом, аха 40 000 мааҭ аԥара ҳҭахуп, шәаҳҭоит рҳәазшәа, убыс ауп сара исызгәалашәо. Анцәа иакәымсым рҳәан, иашамзар сыздырам, аха убыс ҳаҳан, ауха амала хәылбыҽхаҵәҟьа днаҳган, Надари сареи. Иахьа еиԥш исгәалашәоит, ус аморг аҿы днаҳган, иахьынӡауаз, ҳаӡәӡәеит, ҳкәабеит, имаҭәақәа ҳарҽеит. Иҳәатәуп, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчара иара убасгьы ихы шақәиҭыз амилициатә Тҟәарчалтәи аҟәша аусзуҩ Валери Џьапуа. Аиааира ашьҭахь рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара аан иҭахеит амилициа аусзуҩцәа Рауль Папаа, Важьа Ашәба, Заур Ҭориа. Иахьа Аԥҭа Берзениа ихшареи имоҭацәеи ирызҳауеит, иара иҩызцәа ахаангьы дырхадыршҭӡом. Ибаҟа ахьгылоу амҩаду аҿықәаны дахьҭахаз аҭыԥ аҿы ашәҭқәа шьҭарҵоит, иадыркуеит ацәашьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩаҿ иара азы 2021 шықәсазтәи апрограмма ҳәа ақәирҭагӡаны Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ихацнаркит ацхырааразы арзаҳалқәа алазҵахьаз рахьтә гәыԥҩык амыругақәа рыҭара актәи аетап. Иазгәаҭатәуп аконкурс акомиссиа зынӡа 84 рзаҳал шалырхыз. Урҭ аԥсатә ааӡара, арахә ааӡара, аҵиаа ааӡара, аԥсыӡ ааӡара уҳәа хырхарҭала еиуеиԥшым. Ақыҭанхамҩаҿ иара азы апрограмма анагӡаразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 100 миллион мааҭ азоужьын. Анаҩсгьы амыругақәа раагареи урҭ ақыҭанхамҩатә ус знапы алаку рызшареи иацҵахоит. Фҩык убри иалахәыз ртәқәа иааргеит, абра ишьҭоуп, иахьа ирзаҳшоит, иганы, иқәыргыланы, аусура иалагарц азы. Убра иҟоуп, иахьа ахолодильникқәа ыҟоуп, абри инкубатор ҳәа зышьҭоу акәҷарақәа злаараӡоу, амесорубкақәа ыҟоуп, акамера сушильная ҳәа ыҟоуп, культиватор ҳәа зышьҭоу, акы убри ыҟоуп. Абас амыругақәа ыҟоуп, 3 миллионк иацны рҟынӡа ахә иахьа абра иаҳшоит, ираҳҭоит. Уажә иҵегьы аҩбатәи апрограмма иазку убысгьы амыругақәа ишьҭны иҟоуп, убригьы аараны иҟоуп, абри амза, егьи амза ҳазҭало, амза хәба-бжьба рҟынӡа убыс иаауеит, убригьы ишаны ираҳҭоит ауаа рхы иадырхәарц. Иҵегь ҳара абра иаҳзышьҭоуп адаҷ, абри аанда иакәыршаны иҟарҵо адаҷ абра иаҳзышьҭоуп, убригьы иахьа иаауеит, ираҳҭоит. Нас аҵәҩанқәа ихианы иҟоуп, убригьы амчыбжь азы ишаны ираҳҭоит араионқәа, абри иалахәу ашәырқәа аиҭаҳаразын. Ари ацхыраароуп, ари амала уи ус аԥара аҟәрышь рыҭан ҳәа анкьа ишыҟаз еиԥш, мааҭк аӡәгьы инапаҿы иоуӡом, абри зегьы иахьаарго, иааганы ақьаадқәа убысҟаны аԥара рзоурышьҭуеит, убри иаазго иахь. Иара иааигоит, ара ҳара иҳаиҭоит, ара ижәбеит ақьаадқәа напы аҵаҩны иргаз ишыргаз, нас уи иахьа ирыҭан, уи аҩны ишьҭарҵаргьы ауеит, аха уи ус акәӡам ишаҟало, абри анраҳҭалак аамҭа цар, акомиссиа ицаны игәарҭоит, иҟарҵаз, иҟарҵама, ироуз, рхы иадырхәама, кыр иаҿума ҳәа, убригьы, убри иазбоуп, акомиссиа ицаны игәарҭоит. Аилатәара аҟан акомиссиа амчыбжь азын, убрагьы иаанханы иҟаз апроектқәа зегьы иахәаԥшит, убырҭ аус адулара иаҿуп. 20-тәи аиубилеитә фестиваль Хьыбла Герзмааԥҳа шәаалыԥхьоит мҩаԥгахоит Аҟәеи Москвеи 2021 шықәса азы. Уи рҽаладырхәуеит иналукааша аоператә шәаҳәаҩцәа. Убри атема иалацәажәеит Москва имҩаԥысыз аиԥылараҿы. Аиԥылара иалахәын Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимова, Урыстәылеи Аԥсни жәлар артистка Хьыбла Герзмааԥҳа, Фазиль Искандер ихьыӡ зху аурыс драматә театр адиректор хада Ираклий Хынҭәба. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» ахәбатәи аномер. Уи адаҟьақәа аатуеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку ажәеинраалақәа рыла. Апоезиа аҟәшаҿы акьыԥхь абеит Владимир Занҭариа, Анатоли Лагәлаа, апоет қәыԥш Инал Гыцба рырҿиамҭақәа, Даур Занҭариа аԥсшәахь иеиҭеигахьаз Сергеи Есенин иажәеинраалақәа. Ажурнал ианылеит Руслан Қапба, Зураб Џьапуа, Валентин Коӷониа, Светлана Корсаиаԥҳа, Џьубеи Ибжьноу, Сергеи Габниа, Ева Ҭаниаԥҳа, Мадонна Плиаԥҳа, Назырбеи Габниа рыстатиақәа. Ажурнал ианылеит Геннади Аламиа иеиҭагамҭа, Грибоедов иажәеинраалоу икомедиа, Владимир Басариа «Имшынҵақәа», Алхас Чхамалиа ианиҵаз Виачеслав Бигәаа иҿцәажәара, Витали Амаршьан иҩымҭақәа рҟынтә «Ахшыҩҵак хьыршәыгәқәа». Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьҭаарамза 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 3-8, ҽынла 10-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.